Cet amour si violent, si fragile, si tendre, si désespéré. Cet amour beau comme le jour et mauvais comme le temps. Quand le temps est mauvais. Cet amour si vrai, cet amour si beau, si heureux, si joyeux et si dérisoire. Tremblant de peur comme un enfant dans le noir. Et si sûr de lui. Comme un homme tranquille au milieu de la nuit. Cet amour qui faisait peur aux autres, qui les faisait parler, qui les faisait blêmir. Cet amour guetté parce que nous le guettions. Traqué, blessé, piétiné, achevé, nié, oublié. Parce que nous l'avons traqué, blessé, piétiné, achevé, nié, oublié. Cet amour tout entier, si vivant encore et tout ensoleillé, c'est le tien, c'est le mien, celui qui a été cette chose toujours nouvelle et qui n'a pas changé. Aussi vrai qu'une plante, aussi tremblante qu'un oiseau, aussi chaude, aussi vivante que l'été, nous pouvons tous les deux aller et revenir, nous pouvons oublier et puis nous endormir, nous réveiller, souffrir, vieillir, nous endormir encore, rêver à la mort. Nous éveiller, sourire et rire et rajeunir. Notre amour reste là. Têtu comme une bourrique, vivant comme le désir, cruel comme la mémoire, bête comme les regrets, tendre comme le souvenir, froid comme le marbre, beau comme le jour, fragile comme un enfant. Et il nous regarde en souriant, et il nous parle sans rien dire. Et moi, j'écoute en tremblant et je crie. Je crie pour toi. Je crie pour moi. Je te supplie. Pour toi, pour moi et pour tous ceux qui s'aiment et qui se sont aimés. Oui, je lui crie. Pour toi, pour moi et pour tous les autres que je ne connais pas. Reste là. Là où tu es. Là où tu étais autrefois. Reste là. Ne bouge pas, ne t'en va pas. Nous qui sommes aimés, nous t'avons oublié. Toi, ne nous oublie pas. Nous n'avions que toi sur la terre. Ne nous laisse pas devenir froid, beaucoup plus loin toujours et n'importe où, dans nos signes de vie. Beaucoup plus tard, au coin d'un bois, dans la forêt de la mémoire, surgit soudain. Tends-nous la main et sauve-nous. Poème de Jacques Prévert et interprété vocalement en studio par Grégory Lebeau à New York. À la prochaine. Ciao.